بسم الله وكفى، ثم الصلاة على المصطفى، سيدنا وأسوتنا وقدوتنا عبد الله ورسوله، قد أدى الأمانة ونصح هذه الأمة، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين وعن صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Nelaaɗo no maaki e hadiis mo tawata ko selluɗo, ɓe maaki: "أد الأمانة إلى من ائتمنك." لا إله إلا الله. Haananiino en hara hiɗen faamunoo oo hadiis ɗoo. Haananiino en ɓaawo nde faamuɗen mo, gollitirɗen mo. Nelaaɗo maaki: "ولا تخن من خانك." Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fewndo ka mi woni e wowlude ɗoo nii, miɗo jooɗii Dakar, ka innetee Grand Yoff, takko Stade Amitié Léopold Sédar Senghor. Kono haɗataa lan anndintingol, haɗataa lan yewtugol, bi izni Rahman. Nelaaɗo maaki: "Jonnitee hoolaaje ɗen ɓen hooliiɓe on." Si tawii yimɓe woni ko association, woni ko mojobere, ɓe hoolike, ɓe waɗii ma yeeso, ɓe hikkinii ma yeeso, ɓe ƴettii lakkere maɓɓe, ɓe mooɓindirii 1 euro, 1 dollar, 100 francs, ɗun ɗoo fow waɗaama e juuɗe maa, yaa Abdallah, hollu ɓe ka waɗuɗaa mbuuɗi kaliifuuji ɗin e maɓɓe. Nelaaɗo no maaki: "Jonnitee hoolaaje ɗen ɓen hooliiɓe on." Ɓe maaki: "Wata a janfo on janfiiɗo ma. أد الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك." Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no jeyaa e alaamaande darngal tuma hoolaaje ɗen boni. Tuma goɗɗo halfinaa mbuuɗi, o gollitiri ɗi, hara wonaa e welayee halfinɗo on. Hannde ɗun no heewi e aduna Alla on. A halfinay ɗoo goɗɗo mbuuɗi, o ƴetta ɗin mbuuɗi, o gollitira ɗi. Ɲande wi'uɗaa hiɗa faalaa ɗi woo, o fuɗɗo maa wi'ude sabbo lan, o fuɗɗo maa wi'ude heɗito lan, o fuɗɗo maa wi'ude muɲɲano lan. Yarli si tawii no woni ɗin meemaaka, si a aritaniino ɗi, a tawayno ɗi kadi waalii ɗon, hoolaareeji ɗin boni. Hannde hino woodi yimɓe ɓe tawata si ɓe hoolaama jawle ɗen jonnaama ɓe, hiɓe henndaa ɗe waɗa e faaleeji hoore maɓɓe. Tuma kala ɓe lanndaa ko wi'etee kon hujja, tuma kala nde ɓe lanndaa yo ɓe hollu ko ɓe waɗi kon, ɓe jaaboo yarli on hoolaaki lan. لا إله إلا الله. Ɗun ɗoo waɗataake, ibadallah. A ɓuraa Annabi Ibraahiima iimaan. A ɓuraa Annabi Ibraahiima wi'ugol hino hoolii e kulol Alla. Alla daali بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. الله أكبر. Annabi Ibrahim, خليل الرحمن، أبو الأنبياء الثاني. Annabi Ibrahim ko giɗo Alla. Ko kanko woni baaba annabi on fow ɗimmun, ɓaawo feƴƴugol baaba men Aadama. Annabi Ibraahiima innuno Alla: "Miɗo faalaa yo a hollan ko honno immintinirtaa mayɓe ɓen." Alla inni: "Ene Ibraahiima, a hoolaaki miɗo waawi?" Jaabee lan, yarli Annabi Ibraahiima hoolaaki Alla no waawi immintinde mayɗe? Ɗen anndi himo hoolii. Kanko woni baaba en Ismaa'iil e Yaaquub. O inni Alla: "Miɗo hoolii, kono mi faala yiide preuve." Hannde enen kala ko lanndiɗaa preuve, ko inta hoolaaki lan, ɓay a hoolaaki lan accu ɗon, ɓay a hoolaaki lan ta halfintinan, ɓay a hoolaaki lan jooni hannde kadi areten. لا إله إلا الله. Ɗun ɗoo fow ko alaamaandeeji ɗi tawata ko oo neɗɗo jogiiɗo sifa ɗii alhaaliiji ɗoo o jokkaa ko feewi. Si tawii hiɗa jokki ko feewi, si a lanndaama preuve, a yaltinay preuve on. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Musiɓɓe julɓe, si on halfinaama, jonnitee hoolaareeji ɗin. Wota mbuuɗi ɗin ɗuuɗu ka gite mon haa ƴetton ɗi gollitiron. Wota mbuuɗi ɗin ɗuuɗu ka gite mon haa ƴetton ɗi waɗon ɗi e haaju mon, tawa on yewtidaali e halfinɓe on ɓen. Ɗun ɗoo no jeyaa e min alaamati saa'a. Tuma hoolaareeji ɗin boni, tuma ɓe hooliɗaa ɓen janfi ma, tuma ɓe jonnuɗaa hoolaare janfi ma, tuma ɓe waɗuɗaa confiance e mun détourne ma, ɗun ɗoo fow Nelaaɗo maaki ka sifa ɗun ɗoo waɗi e leydi woo habbee ko wi'etee kon darngal. Hannde non ɗun ɗoo no ɗuuɗi musiɓɓe. A hooloto ɗoo imaamuujo halfinaa mo a hettataa, hooloɗaa alhajjiijo halfinaa mo a hettataa, hooloɗaa neɗɗo mo tawata ko neɗɗo mo hikkinɗaa yeeso ɲande artanɗaa woo ko gere. Ɓe ƴetta mbuuɗi ɗin ɓe waɗa e haajuuji maɓɓe. Ɓe ƴetta mbuuɗi ɗin ɓe gaynitora cuuɗi maɓɓe. Ɓe ƴetta mbuuɗi ɗin ɓe sooda maakiti ɓe ɓeyda e maakitiiji maɓɓe ɗin. Ɲande lanndiɗaa ɓe woo ɓe wi'a ko too mi naɓiri mo, ko too mi wattiri, en yewtindiray goonga, sabu ko ɗun ɗoo ɓuri tampinde woɓɓe e men. Allah daali, "وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا." Allah daali, wowlu goonga, hay si mettay ɓe mettataa. Musiɓɓe julɓe, wattanen yila. Mi yewtay on ɗoo qissa suka wonnooɗo leydi ndi tawata ko leydi Aarabuuɓe, yaa subhaanallah. Oo suka yewtidi e sonnaajo fii ko yowondiri e dewgal. Hiɓe ka leyɗe ka o woni ɗon, suka huloowo Allah. Suka mo tawata o yiɗaa waɗde ko Allah harmini. Allah daali, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا." Allah daali, "Wata on ɓatto waɗugol jinaa dey sakko waɗon, sabu waɗugol jinaa battane mun ɗen no kaani. Neɗɗo waɗoowo jinaa si o tuubaali, sunnoyteeɓe ɓen ka yiite jahannama, ƴiiƴe maɓɓe ɗen e mbordiiji maɓɓe ɗin, ko ɗun o ɲammintee, ko ɗun o yarata." La ilaha illallah. Subhaanallah, yo Allah dandu en waɗugol ɗii bakkaatuuji jeyaaɗi e bakkaatuuji min kabaa'iri dhunub. Leydi oo suka ko o wonnoo ton, o yiidi e sonnaajo. Ɓe yewti haa jikku gorko o weli famii sonnaajo o. Haa dewgal haddaa, haa dewgal yewtaa haa fottaa. Gorko o weltii, Allah okkorii ɗun sonnaajo wallitotooɗo ɗun. Debbo o kadi Allah weltini mo, o weltii, o heɓii moodi mo tawata ko huloowo Allah mo o rewidata Allah subhaanahu wa ta'ala. Ɓe wi'i tawde non haray wonaa e ndii leydi ɗoo jeyaɗaa, ko maa yiltitoɗaa ka leydi maa ton, addanaa men kaydiiri hollayndi wonande ma a maraa ton sonnaajo. Hiɗen anndi hannde aduna on, ko wi'aynoo kon hari ko yo ilu jolda, jooni ko yo ilu ƴawra. Sabu kamɓe ko ɗun ɗon woni sariya maɓɓe on. Si ɗa faalaa tiggugol goɗɗo e leydi maɓɓe ndin, a adday kaydiiri hollayndi wonande ma a alaa ɓeyngu nokku goo, a maraa ɓeyngu e leydi goo, ko kanko wonɗaa e fuɗɗorde, hay si a tawii a tiggoyay goɗɗo goo, sabu Joomi men daaliino, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع." O aaya ɗoo, kala janngoowo no hunjii mo, kala wowloowo fii diina no hunjii, alaa ustaasiijo mo hunjaaki o aaya ɗoo. Ko o aaya ɗoo woni mo men gollitirta on, ko o aaya ɗoo woni armu amen on. Yani o gorko ɗoo, ɓay o yahii ka leydi men Gine, o noddi musidal makko ngal, o noddi mawɓe makko ɓen, ɓattiiɓe mo ɓen, o wi'i o okkaama sonnaajo aarabuujo. Conci mariage on soodaama, bague de mariage soodaama, ko waɗetee kon fow jooni soodaama, ko kanko sabbaa haa o adda ndin kaydi, wonande ma o yaha mariage on waɗee. Kono ndaaree sabuuji bonɗi, ndaaree anniyeeji bonɗi. Ɓeya inni mo, awa gasii moƴƴii, ko honɗun okkaɗaa woo ko aarabuujo? Ɓe waɗi ka hakkille maɓɓe hara no gasa ko ruwa, ɓiɗɗo ruwa on o faalindira. Woɓɓe waɗi hara ko jogiiɗo petrolji o faalindira. Ɓe inni ko honno o wi'etee, o wowlani ɓe innde. Ɓe wi'i ko honno mawɓe makko ɓen wi'etee, kanko mo inna ko welo welo, o wowlirani ɓe ɓay o heɓii ko weli. Laa ilaaha illallah. No woodi ɓe waawataa ko moƴƴi, kono waɗugol ko boni hiɓe jaabinana. No woodi ɓe tawata ɓe waawataa waɗde janano ko boni, kono siɗɗo maɓɓe on ɓe waawi mo lorrirde ko boni. Oo suka ɗoo moƴƴini kaydi ndin. O yewti musidal makko ngal, o sikki ɓe fow ɓe kafii welo welo. Jaka so o annduno o wowlantaano ɓe. Ko ɗun waɗi, musiɓɓe julɓe, haajuuji maa goo, si ɗa waɗde ɗi, wata wowlan hay gooto. Accu haa haaju maa on gasa, yaa Abdallah. Ɓay ko dewgal nii, hannde kala ka yahuɗaa waaway heɓde darantooɓe ma. Accu haa haaju maa on gasa. Sirle fow acca haa ɲande denno boo maa on noddaa famii maa on wowlanaa ɓe. Oo suka ɗoo o weltii, o wowlanii musiɓɓe makko ɓen. Nde o yiltitinoo leydi ka o wonnoo ton, o ƴetti telefon makko on, o noddi debbo o, debbo o ƴettaali. Tawi golle seytaane e Ibliisa e jinna rewii e golle ɗee. Laa ilaaha illallah. O noddi haa o ronki, o sikki o falju numéro. O sanji numéro makko on, o waɗi numéro goo, o noddi. Oya ƴetti, o wi'i, "Ko hombo wo?" "Ko min kaariijo." Debbo o wi'i mo, "Wota fillito noddugol lan fanni man tan hiɗa wuuri." O lanndii ko honɗun waɗi, oya wi'i, "Mi faalaaka yewtudude e ma." Gorko o noddi neene jiwo on e baaben jiwo on, ɓe wi'i, "Wota fillo noddugol men. Wota a noddutu men fanni man tan hiɗa wuuri, ɲande kadi filliɗaa noddugol jiwo amen wo men naɓete ka laamu." Laa ilaaha illallah. Bague de mariage soodanooma, robe de mariage soodanooma, piiji ɗi fow waɗanooma, gorko o noddi lan hino wulla. O wi'i, "Oustaz Bari, ko ɗun ɗoo woni ko mi heɓi, ko honno mi gerdata?" Yimɓe men goo moƴƴaa. Hande premier ennemi maa ko siɓɓe maa goo. Premier ennemi maa ko siɓɓe maa goo. Ko siɓɓe maa goo woni yiɗaa yi'ude ka ɓantotoɗaa. Ko siɓɓe maa goo woni yiɗaa yi'ude ko heɓataa. Si ɗon waɗde piiji mon ɗin, suuɗee ɗi siɓɓe mon goo, mo siɓɓe julɓe, sabu siɓɓe mon goo, wallaahi ko ɓe ayɓe mon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko ɓe yaltaynoo Makka, ɓe maaki, "Wallaahi ya Makka, inni la a'lamu annaki ahabbul baqaa'i ila Allah, falawla anna qawmi akhrajuni ma kharajtu." Nelaaɗo hiɓe fesa, hiɓe maaka, "Ko an yo Makka, miɗo anndi ko a nokku ɓuraaɗo yiɗeede ka Allah subhanahu wa ta'ala. Si wonaano ko yimɓe an ɓen yaltinimmi Makka kon, mi yaltataano." Suuɗee piiji mon ɗin, ibadallah. Suuɗee piiji mon goo, wota on wowlan hay gooto. Sabu yimɓe goo, welo welo maa, si ɓe anndii ɗun, ɓe yahay ka yimɓe bonɓe ɓen fii wattitangol ma ɗun ɗon bone. Ko yimɓe njelo yahi ka men, tawa no gollude nun arta golle mun kaloo. Ko yimɓe njelo yahi ka men, tawa no joginoo situation moƴƴo arta ɗun fow jiiɓitoo, sabu karambi bonɗi, sabu yimɓe bonɓe. Rentee ɲaamugol ka wonɗo woo. Rentee neldegol ko neldaa woo ɲaama. Yimɓe goo anniyeeji ɗin moƴƴaa. Partagez vidéo on. Barakallahu fiikum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.